Kari phunuk di chini monorok ning borok tongorok ya kari phunuk di ang leya kari nyo phunuka ang national party khlaibo phaika tatal chaya buyani mongoi kesam photo rok upload khayo ketam khanya nai ang saplai si tongo I ang bo cholo paltai nai khe paltai jagang bo cholo paltai nai kha saboni bagai chini o tipra sarungni o charang guliasi o kepal da selai jakno hnai paltai nai kha Election ni sekarang pasti ang sama ni kok desa majui payane borong nang reboti mohon Tripura sau Maharashtra Tripura len Greater Tripura len mada manno likhito baberi di hini sau nungle likhito rija kokno siri hui mayaku nung bubagrano sunnai sabo nungle 2018 ni election nirbachoni istihar belap kenoko yafar ka bole yafar saya tiba Norok sengno election jitiri keplai ke tubodi Tripura len tubodi nai tahu biang thangka baik rakha Norok sengno keplai ke tubodi 340 টাকা khai rega batari nai 340 টাকা rega ni payment mada mangkha norok je manai rok siringke tongni je mai rok simi mai hansati 340 টাকা rega ni payment mada mangkha hangke bana jaga tabuk শত্রুগণ sengke bole khamos cinta kamu hayada sakamu ya da শত্রুগণ যদি sengke 340 টাকা payment mada mang hangkai boro amon khutol jakum khamos cinta kamu hayada rinai hangka rilia pian ke tabunyo sahui tonggo 2000 kai Burah bata, buri bata, randi bata, kona bata. Ini nih bani, norok madam mambai kanong yang am sama madam kamaya. Mu yang rok mangkana baksa ambai siri. Sini yang gole maya, sini yang lemaya. Nong yang mampan sini yang lemaya. Sini yang ketamung ka, ulta se, boro tabuk, engko. Amjani ubot tui nong kapu, hama, hakat tangdi nong kapu payment rok. Abon bagai, tabuk abon mutangna nih ngakai, ada kat, purakat, suzakat, kokoikat, xerox kayai, xerox misingo dawoi, abot dawoi di ngakai se, tangi toni di ngakai se, abot tang sinai po, toni ui di ka, verification, mang, wah siapa ni pesono tanggai, paso soisoman tomaso se, kat. Nong yang udang kasai mia cina ke kebang mama hai verification ni munggui bata bondo ngui tangka nong yang engsak dangsak ya dong zai kan zai sering ketong engsak dangsak ya